أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, барыгъызны да къутлайман бизге Аллагь насип этмеклик булан илму мажлислеге олтурмагъа. Илму мажлис не эте? Минг-минг яман гюнагьда ортакъчылыкъ этип къойгъан, гъыйбат, бугьтан сёйленип къалгъан унпаатсыз мажлислени минглери булан капарат эте шолай бир яхшы мажлис. Шолай тазалайгъан, капарат этеген мажлислерден шу мажлисибиз де болсун, я Аллагь. Дагъы да керенлер къутлама сюемен сизин, биз оьзюню ичиндеги сыйлы Ражаб ай булан. Гьар бир айланы ичинде, гьар бир вакътилени ичинде Аллагь айрыча сыйлагъан гечелери бар, гюнлери бар. Ражаб айны 27-нчи гечеси Миъраж гече деп айтып, алимлени кёбюсю шолай сёйлеген. Башгъа вакътилени айтгъан алимлер де бар, Рамазан айда болгъан деп де айтгъан, Рабиул аввал деп де айтгъан, башгъа тюрлю-тюрлю айланы да айтгъан. Айтса да, кёбюсю Ражаб айны 29-унда, 27-синде Ражаб айны шу гече болгъан, Миъраж гече деп кёбюсю алимлер шугъар авгъан. Нечик алай да, къардашларым, къайсы гече, къайсы гюн, къайсы ай болгъанына башгъа хилаф бар буса да, шу иш болгъанлыгъына гьеч хилаф ёкъ. Шу иш болмакълыгъына гьеч хилаф ёкъ. Бары да токъташгъан. Аллагьу Таала жалла жалалугьу Къуранда Исраны да эсгерген, Миъражны да эсгерген. Исра недир, Миъраж недир? Исра деп айтагъан зат, къардашларым, Маккадан Масжидул Акъсагъа гёчмеклигине Исра дей. Ондан табалакъ кёклеге гётерилип, кёклени, аршланы, Аллагь яратгъан уллу махлукъатланы, женнет, жагьаннамланы гёрюп, пайхаммарны къайтып гелмеклигине Миъраж деп айтыла. О саялгъа Исрагъа да, Миъражгъа да аятлар бар, къардашларым. Исраны атын тутуп эсгерген, амма Миъражны ичинде болгъан ишлерин Аллагь эсгерген. О саялгъа Исраны атын тутгъан саялы, ким Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бир гечени ичинде Маккадан Масжидул Акъсагъа бармагъан деп айтып сёйлеген гиши, туврадан-тувра Къуран каламгъа къаршы сёйлеген саялы, шо сагьатына капир бола, динден чыгъа. Миъражны гьакъындан алимлер айтгъан, атын тутмагъан саялы, амма ишлерин эсгерген, атын тутмагъан саялы капир болуп битмес дей, Миъражгъа тийип къойса да, амма уллу пасыкъ болса да. Амма Исрагъа тийген гиши шексиз кюйде динден чыгъып капир бола деп биз алдынгъы дарсларда эсгерген эдик, акъиданы китабын охуйгъан заманда. Баягъы, къардашларым, Исрада, Миъражда Аллагь жалла жалалугьу бизин пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа юрегин алмакъ учун, Аллагь оьзюню сыйламакъ учун, бир махлукъат, бир инсан, бир малайик бир заманда да гётерилмеген, етишмеген, гёрмеген сыйлы даражалагъа гётермек учун Аллагь жалла жалалугьу пайхаммар алайгьиссалату вассалам юреги тазадан да таза къысылып турагъан вакътиси болгъан, пашман болуп. Негер пашман болгъан деп айтсагъыз, пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны Миъражгъа чыкъмакъны йылына Амул гьузни, пашманлыкъны йылы деп ат къоюлгъан йыл тарихде. Негер пашманлыкъны йылыдыр? Негер тюгюл эсе, шо йыл пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа уллу аркъа таяв эди. Атасыны агъасы Абу Талиб уллу аркъа таяв эди пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи васаллам. Баягъы бу йыл Абу Талиб гечине, атасыны агъасы. Бу йыл пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа лап биринчилей янчы болгъан, биринчилей ислам динни къабул этген, даим де оьзюню пайхаммарны янында сёзю булан да, иши булан да, малы булан да кёмек этип тургъан Хадижатул Кубра. Сыйлы Хадижат уьягьлюсю дюньядан гете. Баягъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, уьстевюне Абу Талиб, атасыны агъасы гечинмеклик булан, Маккадагъы къурайшланы этеген зулмусу артды деп айта. Негер? Абу Талиб болгъан абурлу, сыйлы адам, «Гьей, халкъ, токътагъыз», – десе, халкъ оьзюгер къаршы чыкъмайгъан бий. Баягъы бу тайгъанда халкъ арадан, оьзге заманда инжитмейген, оьзге заманда этилмейген затлар, болмайгъан затлар болма башлагъан. Бирден-бир артгъан, гючленген, барлары дагъыдан да бек артгъан. Баягъы юрегин тавуп турагъан, оьзюгер алты авлет тапгъан Хадижатул Кубра, бу да дюньядан гетмеклик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны юреги пашман болуп турагъан вакътиси. Макканы агьлулары къабул этмей. Бусурманланы бирлери Маккадагъы агьлуланы зулмуларыны гючлюлюгюнден Аллагьдан изну гелип, бусурманланы 70-ден къолайы гьижра этген Эфиопиягъа, Гьабашатгъа. Оланы къабул этген Нажаши деп айтагъан, Эфиопияны пачасыны аты бола Нажаши. Шо Нажаши деп айтагъан президент, гьаким деген зат, маънасы Нажаши деген маъна. Шолай Эфиопияны пачасы къабул этген бусурманланы. Ахырда бираз да узакъ къалмай, оьзю де ислам динни къабул этген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа саламлар йиберген. О гечинген заманда Аллагь пайхаммаргъа Мадинада билдирип: «Расулуллагь, туругъуз. Аллагьны салигь къулу гетди дюньядан. Туругъуз. Муъминлени бек къабул этди. Бек муъминлеге гьюрмет этди, сый этди, сыйындырды. Туругъуз, жаназа намаз къылайыкъ Нажашиге», – деп, Расулуллагь Мадинадан туруп, Эфиопияда гечинген Нажашиге Мадинадан туруп салатул гъаиб, жаназа намаз къылды деп айта асгьабалар. Гьали энни, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам Макканы агьлулары къабул этмей токътагъан, къаттылыгъын гёрсетген, капирлигин гёрсетген, бусурман динни къабул этген бусурманлар къылыч сувурмагъа Аллагьдан изну ёкъ, къазават олагъа къаршы башламагъа Аллагьдан изну ёкъ. Не этме герек бусурманлар? Амалы ёкъ, чыдамаса. Азапны тюбюндеги бусурманлар азапгъа чыдай. Зулмуну тюбюндегилер зулмугъа чыдай. Шолай олагъа къаршы къылыч сувуруп дав этмеге изну ёкъ Аллагьдан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам анасыны къардашлары болгъан, Таифда яшайгъан, шоланы ислам динге чакъырма барайым гьали деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тербене Таифге. Таифни агьлуларын ислам динге чакъырмагъа. Баягъы Таифге баргъан заманда Таифда уьч бий болгъан. Уьч ини агъа бийлер. Буланы гьар бирисине айрыча баргъан. Аллагьны бирлигин, оьзю де Аллагь йиберген элчи пайхаммар экенин, ислам дин гьакъ дин экенин, динни къабул этсе талайлы болагъанын, этмесе талайсыз болагъанын Расулуллагь айтгъан, билдирген, динге чакъыргъан. Бирлери мысгъыллап жавап берген, бирлери тынглама да сюймеген, бирлери бир зат да сёйлемей, индемейине писсиремей къойгъан. Бу бийлери айтгъан, пайхаммаргъа да, къырыйындагъы Зайд асгьабаны да ташгъа тутугъуз деп буюргъан бу бийлер. Бары да Таифдеги къатынгиши, яшланы барын да чыгъарып, орамны эки ягъына тизип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ортасына оьтюп гетип барагъанда, юртдан чыгъып барагъанда, о якъдан, бу якъдан ташлар ата, чёп ата, таш ата туруп, Зайд нечакъы къаст этген, къаркъарасы булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тиеген затлар тиймесин, оьзюгер тийсе де, Расулуллагьгъа тийме къоймайман, не боламыса да, не гьаракатын да этген, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Таифдан башындан аякъгъа ерли яралар тийип, къангъа юзе туруп чыкъгъан Таифдан. Динни къабул этмей. Шо ерде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню машгьур дуасын этген. Аллагьгъа кант этген. Аллагьу Таалагъа айтгъан: «اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي». Аллагьым, мен сагъа кант этемен мени къувватымны заифлигине. Оьзюнден гёре кемчилигин Расулуллагь. Булар магъа зулму этгенге деп айтмай. Аллагьым, мен сагъа кант этемен къувватымны осаллыгъына. «وهواني على الناس», халкъ арада мени абурсузлугъума. «يا أرحم الراحمين», гьей рагьмуланы еси Аллагь. «أنت رب المستضعفين». Сен заиф гьалгъа тюшгенлени есиси Аллагь сенсен. «وأنت ربي», сен мени есимсен. «إلى من تكلني». Сен мени кимге къоярсан, кимге тапшурасан, Аллагьым? إلى قريب يتجهمني. Сен мени ювукъ къардашларыма къоямысан, магъа чапгъын этип, магъа багъып къаршы давчулукъ этеген? Яда мени душманларыма къоямысан, оьзлер мени ишлерим оьзлени къолуна сюйген кепде къаршы ябушагъан? إن لم يكن بك علي غضب. Гьей Аллагьым, сени ягъынгдан магъа бакъгъан якъда ачувланмакълыгъынг ёкъ буса, فلا أبالي. Мен бир де къайгъырмайман. Шу магъа гелип турагъан къыйынлыкъгъа къайгъырмайман, Аллагь магъа ачувланып гелмеген буса. لكن عافيتك أوسع لي. Гьей Аллагьым, амма шу балагьлардан къутулмакълыкъ шо магъа бек сюйкюмлюдюр, Аллагьым. أعوذ بنور وجهك. Сени сыйлы нурунгдан мен сакъланмакъны тилеймен. الذي أشرقت له الظلمات. Оьзюнг олай нур, оьзюгер къарангылыкълар шавла берген нурунгдан тилеймен. وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة. Оьзюню берекетинден дюньяны, ахыратлары ишлери онгарылагъан нурунгну арагъа салып тилеймен. من أن تنزل بي غضبك. Магъа сени ачувланмакълыгъынг тюшмекден сакъланмакъны тилеймен, Аллагь. Шо сени ачувланмакълыгъынгдан сен мени сакъла, Аллагь. Сени ачувланмакълыгъынг магъа тюшмекликден сакъла, Аллагь. لك العتبى حتى ترضى. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Аллагьым, не яхшы амаллар этмеге гюч де, гюнагьлардан таймагъа бизин гючюбюз, тавфикъыбыз ёкъ сенден тюгюл эсе, Аллагь, деп, шулай дуасын этген Пайхаммар шо ерде Аллагьгъа ялбарып. Шо заманда, къардашларым, Аллагь жалла жалалугьу Пайхаммаргъа йиберген Жабрайыл малайикни. Оьзюню бу къырыйында дагъы да бир башгъа малайик де болгъан. Жабрайыл малайик айтгъан: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, сени Есинг Аллагь сагъа салам деп де айта. Аллагьынг сени мени булан бирче оьзюню тавланы ишлерин юрютмекни тапшургъан малайикни йиберген мени булан бирче. Сен шу малайикге сюйген ишингни айтгъанынгны буюр, сюйгенингни, шу эки де Макка шагьар, бир эки тавну арасында, шу Макканы агьлулары сени иманынга гелмей буса, сени къабул этмей буса, сени шулай зулму эте буса, сен ихтияр берсенг шу малайикге, эки тавну уруп, халкъны ёкъ кун-паякун этежек», — деп айтгъан. Сенден ихтияр бар буса. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Ёкъ, — деп айтгъан, — рази тюгюлмен», — деп айтгъан. «بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا». Мен умут этемен, Аллагьу Таала бу Макканы агьлуланы аркъа сюеклеринден бир авлетлер тувдурар дюньягъа, оьзлер бир Аллагьгъа къуллукъ этеген, Аллагь булан башгъа затгъа бир де ортакъчы тутмайгъан, ханчлагъа къуллукъ этмейген авлетлер тувар бу адамлардан, олар Аллагьгъа къуллукъ этер деп айтып умут этемен. Буланы гьалек этме тарыкъ тюгюл деп айтгъан. Я Аллагь, я Расулаллагь, гьали де дюньягъа гелип битмеген авлетлеге де рагьму этгенсен. Тувма да тувмагъан халкъгъа рагьму эте турасан, я Расулаллагь. Сагъа Айшат бир гюн сорагъан заманда: «Я Расулаллагь, яшавунгну ичинде лап да къыйынлы гюнюнг къайсы гюн эди? Угьуд къазаватны гюнюмю эди?» — деген заманда, сен огъар айтгъан эдинг: «Я Расулаллагь, яшавумдагъы лап да къыйынлы гюн мени Таифдан къувалап чыгъаргъан, ташгъа тутгъан гюн эди», — деп айтгъан эдинг, я Расулаллагь. Шо лап да къыйынлы гюнюнгде малайик сагъа айта тура, уруп мени гьалек этейим деп, шо заманда да рази болмадынг, я Расулаллагь, Макканы агьлуларын гьалек этмеге. Оьзлени аркъа сюеклеринден туважакъ авлетлеге рагьму этдинг сен, я Расулаллагь. Гьали энни, къардашларым, шулай агьвалатлар болуп турагъан заманда Аллагь жалла жалалугьу оьзюню Мугьаммад досу, гьабиби, гьакъ пайхаммар экенин юреги токъташсын учун, юрегиндеги къайгъылары, юрегиндеги derтлери, юрегиндеги пашманлыкълары тайсын учун Аллагь жалла жалалугьу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны чакъыргъан сыйлы къонакълыкъгъа. О къонакълыкъгъа биз айтабыз Миъражны ва Исраны гечеси деп. Бир-бир гьадислерде Умму Гьанини уьюнде болгъан, бир-бир гьадислерде Каъбаны къырыйында болгъан Пайхаммар шо гече деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам юхлап къалкъып турагъан заманда бугъар гелген Жабрайыл малайик айтгъан: «Я Мугьаммад, тур», — деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Тур, — деп айтгъан, — Аллагьынг сени къонакълай чакъыра». Аллагьынг сени къонакълай чакъыра. Кёклер де, ерлер де бир-бири булан эришген болгъан деп айта. Кёклер, ерлер айтгъан дей кёкге: «Гьей, кёклер, сизден эсе чи мен сыйлыман», — деп айтгъан. «Неге сыйлысан?» — деп айтгъан. «Неге тюгюл эсе, менде Каъба бар», — деп айтгъан. Кёклер айтгъан: «Сенде Каъба бар буса, бизде Байтул Маъмур бар, тувра Каъбаны уьстюнде. Гьар гюн 70 000 малайик онда таваф этмеге гире, бир гирген малайикге дагъы айланып гелмеге очередь етишмей», — деп айтгъан. Дагъы да топуракъ башгъа затлар булан, башгъа затлар булан базынгъан, базынгъан, кёклер де огъар жавап берип тургъан. Артда топуракъ айтгъан дей: «Гьей, кёклер, сенден эсе мен артыкъ сыйлыман», — деп айтгъан. «Неге?» — деп айтгъан. «Неге тюгюл эсе, менде бар Аллагьны досу Гьабиби Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам». О заманда кёклер айтгъан дей: «Эй, Есим Аллагь, шо пайхаммарынгны, досунгну, Гьабибингни шунда кёклеге гётерип де бизин кёклени сыйласанг ярамасмы эди, Аллагьым?» — деп кёклер тилеген дей Аллагьгъа, пайхаммарны кёкге чыгъарып, кёклени де сыйламакълыкъны. Гьали энни, къардашларым, Расулуллагь Каъбаны къырыйына геле Жабрайыл малайик. Жабрайыл малайик гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уята. Айта: «Я Расулаллагь, Аллагьым сени къонакълыкъгъа чакъыра. Амма онда баргъынча алдын ерли биз этме тюшеген ишлер бар», — деп, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны ятдыра. Расулуллагьны тёшюн яра. Тёшюн ярып, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны юрегин чыгъара. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам эсин тас этмеген. Олар этип турагъан бар затны гёрюп тура. Оьзюню тёшюн яргъанын да гёре, ярагъан кююн де гёре, тёшюн ярып, ичинден юрегин чыгъарагъан кююн де гёре, шу гёз алдында. Юрегин чыгъарып, Микаил малайик гелтирген замзам сувланы ичинде юрегин жува Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагь гёрюп тура. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Юрегини ичине башгъа алтын леген булан гелтирген нурдан, имандан, илмулардан Расулуллагьны юрегине тёге женнетден гелген легенлени ичиндеги гьикматланы, нурланы, иманны, юрегин толтура имандан. Муну барын да Пайхаммар гёрюп тура, саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали энни биревге операция этме тарыкъ буса, къардашлар, адамгъа олай юрекге операция этгинче огъар наркоз бере. Авуртагъанын билмесин деп айтып. Неге тюгюл эсе, къабургъаларын гесип, балта булан, гиччи балта булан къабургъаларын гесип, сюеклерин бир-биринден айырып, тёшюн булай ачагъан затлар сала, тёшюн ача, ону гесе, ону гесмесе, бир-бирине ябушгъан сюек, эт. Ону адам гётерип болмай, эсин тас этип, юхлап наркоз бермесе. Баягъы о юрегин алышдыра буса, пересадка сердцаны этмеге гьали уьйренген. Эте буса да, о ичиндеги айланып турагъан къаны сувукъ къалса, о бир юрекни чечип, башгъа юрекни салгъынчагъа, о юрекни салгъандан о юрекни ичине къан ишлемежек, айланмажакъ. О къанын айландырып турагъан аппаратлагъа къоша. Къаны айландыртып тура. Гьалиги заманда биз ону бир технологиялар алгъа гетгенге гёре болуп болагъан иш деп гёрсек де, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам вакътисинде бир зат да ёкъ. Адамлагъа, оьзге адамлагъа йимик болмагъан, Расулуллагьны юрегин де чыгъаргъан, чыгъаргъан заманда нечик яшав этген? Огъар аппаратлар къошмагъан, кислородлар къошмагъан, огъар наркозлар этмеген, эсин тайдырмагъан, бар затны гёз алдына Расулуллагь гёреген кюйде болгъан. Шу иш не затны англата, къардашлар? Аллагьны къудратын англата. Аллагь жалла жалалугьу оьзю бир затны этме сюйген заманда, оьзге заманда болуп болагъан зат тюгюл деп инсан ойлашагъан затны, Аллагь гьар бир затны этмеге гючю чатадыр Аллагьны. Шогъар муъминлени юреги токъташма герек. Аллагьу Таала этип болмайгъан зат ёкъ, гьар бир затгъа Аллагьны гючю чатадыр. Болуп болмай деп айтагъан затлар да Аллагь сюйген заманда боладыр, къардашларым. Гьали энни, къардашлар, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны юрегин не учун тазалай? Бизге Аллагь гюнагьларыбыз кёп болгъанда тавба берген. Амма Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёклеге, аршлагъа, миъражгъа гётергинчеге, бу сыйлы сапаргъа алгъынчагъа, Аллагь шо Пайхаммарны юрегинде инсанлыкъда болагъан гьар бир инсанны пайларын юрегинден чыгъарып, тайдырып, тазалап, онгарып гьазирлеген о сыйлы макъамлагъа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гётерилмек учун ва ону юреги де ондагъы гьалланы, агьвалатланы къабул этмеге гьазир болсун учун. Гьали энни, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны алдына гелген Буракъ. Буракъ оьзю атдан бираз алаша, эшекден бийик, оьзю аппакъ, эки къанаты да бар, бети адамны бетине ошайгъан. Оьзю бир абатын алгъан заманда гёз гёреген чакъы ерни, лап шу гёзюнг не ерни гёрюп бола къарагъанда, шу гёз гёреген чакъы ерге сала бир абатын салгъан заманда, гёзюн юмуп ачгъынчагъа оьте о даражаны, шо къадар ёлну. Аз замандан. Кёп чалт юрюйген жан. Буракъ деген сёз алынгъан не? Баркъу деген сёзден. Баркъу деген зат яшым яшнамакъ. Яшым яшнамакъны скорости шолай гючлю деп айта. Яшым яшнамакъны скорости шончакъы да гючлю скорость деп айта. Гьасили калам, къардашларым, Буракъ геле, Буракъгъа да минип, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам тербене Маккадан Масжидул Акъсагъа. Ёл боюнда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп тюрлю-тюрлю затлар гёрген, хыйлы ерлерде токътагъан, хыйлы ерлерде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам Жабрайыл малайик айтып: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, гьали энни бу ерде токъта, бу ерде тюш, эки ракаат намаз къыл», — деп айта болгъан. Расулуллагь токътай болгъан, эки ракаат намаз къыла болгъан. «Бу ер не ердир, Жабрайыл малайик?» — деген заманда, бир айтгъан огъар: «Бу ер Тайба». Нече тюрлю аты бар Мадинаны. О заман Мадина деп айтмай болгъан, Тайба деп айта болгъан. Тайбадыр бу, оьзюгер сен узакъ къалмай гьижра этеген ер шу ер деп айтгъан. Англадыгъызмы? Неге къылдырта онда намазны? Аллагьу Таала Пайхаммар онда гьижра этгинчеге онда баракатын башлап етишдирди. Сонг дагъы да юрюген. Юрюген заманда дагъы да токъта деп айтгъан, токътагъан ерде айтгъан: «Шу ерде токътап намаз къыл», — деп айтгъан. «Бу ер не ердир?» — деген заманда, Туру Сайна деп айтагъан сыйлы ер, «Сен шу ерде намаз къыл», — деп айтгъан. «Мен, — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, — Миъражгъа барагъан заманда мен гёрдюм Муса пайхаммарны къабуруну ичинде эретуруп намаз къыла тура эди», — деп айтгъан. Эретуруп намаз къыла тура эди деп айтгъан. Эретурмакълыгъыны себеби недир деген заманда, бир алимлер айтгъан, эретургъан Пайхаммар оьзюню къырыйына оьтюп барагъангъа гьюрмет этип, къаршылай туруп, эретуруп намаз къыла болгъан деп айта. Гьали энни пайхаммарлар оьлген десе, къардашлар, оьлген, онда зияратгъа барып нетесиз? Пайхаммар оьлген. Сен баргъан зияратынгны англаймы, билеми, саламынгны эшитеми деп, шолай бек авлия затны сёйлейген адамлар бугюн къайда къарасакъ да эшитебиз, тавушлар чалына къулакъгъа. Пайхаммарлар оьлген буса, имам Муслим гелтирип токъташгъан гьадис, имам Муслим гелтиреген, Муса пайхаммарны мен гёрдюм дей, къабурунда эретуруп намаз къыла туруп. Оьлген адам къабурну ичинде намаз къылып боламы? Оьлген адам буса оьлген. Битген ону иши, биревлер айтагъан кюйде. Амма намаз къыла буса, оьлмеген. Намаз къыла туруп гёрген. Ругьу да, къаркъарасы чархы булан бирче. Дагъы да бир ерде Жабрайыл малайик бугъар токъта деп айтгъан, Расулуллагь токътагъан, саллаллагьу алайгьи васаллам. Айтгъан, тюшюп эки ракаат намаз къыл деп айтгъан. Бу ер не ердир деген заманда, Байту Лагьмин деп айтагъан ер, Иса пайхаммар тувгъан ер деп айтгъан. Иса пайхаммарны тувгъан ерине де гьюрмет этген, яхшы адамлар болгъан ерлер, алдынгъы пайхаммарлар болгъан ерлеге Расулуллагь баргъан тюгюлмю, онда токътагъан. Шолай болгъанда, яхшы адамланы уьстюне зияратгъа бармакъгъа сюннетликни англатмаймы? Устазлар болгъан ерге, яхшы адамлар болгъан зияратлар бар ерге зияратгъа бармагъа ярайгъанлыгъын англата. Расулуллагь да шу ерлеге баргъан ва шонда да токътагъан, шонда да эки ракаат намаз къылмай туруп оьтмеген. Гёрдюгюзмю? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шо ёл боюнда тюрлю-тюрлю халкъны гёрген, тюрлю-тюрлю азаплар булан Аллагь гёрсетген. Бу адамлар не адамлардыр? Бу адамлар палан адамлар, палан гюнагь саялы шулай азап бериле шулагъа деп, ёл боюнда тюрлю муъжизатлар да гёрген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Оланы хабарласакъ, узакъ болажакъ. Баягъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шу гёз юмуп ачгъынчагъа аз къадар, шо намазлар къылгъан буса да, токътагъан буса да, шо бары да шо бармакълыгъы гёзюн ачып юмгъунчагъа да аз заманны ичинде етишген Масжидул Акъсагъа, Буракъгъа да минип. Буракъгъа негер минген? Аллагь ону индемейине етишдирип къоюп болмаймы эди? Бу женнетден Буракъ гелип, Буракъгъа минмей туруп. О Буракъны гелтирген заманда Пайхаммаргъа деп айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: «استصعب البراق», бираз талашып бир гьал гелген Буракъгъа. «Гьей, Буракъ, — деп айтгъан Жабрайыл малайик, — бу Мугьаммат пайхаммардан сыйлы адам бир заманда да сени уьстюнге не минмеген, не минмежек», — деп айтгъан. «Булай этме сен», — деп айтгъан. Буракъ негер талаша, тербене болгъан? Негер тюгюл эсе, гьайбатлыкъ гелген Буракъгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьайбатлыгъындан тербене болгъан, о талаша болгъан, токътап болмай тура болгъан, гьашыкълыгъындан, сююнмеклигинден Буракъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир гюн Угьуд тавгъа гирген заманда Угьуд тав къартыллады деп айтмаймы Пайхаммарны аякъ тюбюнден? Негер къартыллагъан Угьуд тав? Оьзюню уьстюне Пайхаммар минип къалгъангъа, саллаллагьу алайгьи васаллам. «Гьей, Угьуд, токъта, токъта. فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان». Сени уьстюнге Пайхаммар да минген, сени уьстюнге Сиддикъ Абубакар да эретургъан, эки шагьит де бар. Умар асгьаба да, Осман асгьабагъа да эки шагьит де бар деп айтгъан. Шагьит болажагъын билдирген. Шону йимик Буракъ да талаша болгъан. О заманда огъар айтгъан: «Гьей, Буракъ, токъта, токъта. Сени уьстюнге бу Мугьаммат пайхаммардан, саллаллагьу алайгьи васаллам, мундан артыкъ сыйлы адам бир заманда да сени уьстюнге олтурмажакъ», — деп айтгъан. Шолай Буракъ булан етишгенден сонг Пайхаммар Масжидул Акъсагъа, оьзге пайхаммарлар буракъларын байлайгъан бир таш бар эди деп айта, милав булангъы, шонда барып мен де Буракъны байладым деп айта. Буракъны негер йиберген Аллагь? Ону индемейине гёчюрюп къоюп болмаймы эди? Бола эди. Буракъны Аллагь йиберген, дюньядагъы ишлер бары да себеплер булан бола. Шо саялы дюньядагъы ишлер себеплер булан болагъан саялы, Аллагь дюньядан, Маккадан Масжидул Акъсагъа гёчегенине Буракъны миндирип, Буракъгъа миндирип юрютген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны онда гёчмеклигини гьакъындан, Масжидул Исраны гьакъындан Аллагь Къуранда Суратул Исра деген сура бар. Оьзюгер де Исра деп ат къойгъан. Биринчи аятлары Пайхаммар Маккадан Масжидул Акъсагъа гёчмеклигинден эсгермек булан башлангъан. Тынглагъыз, Аллагь айта жалла жалалугьу: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Аллагь бу Къуран аятны не зат булан башлай? سبحان الذي. Таза болду, оьр болду, оьзюгер лайыкъсыз сыфатлардан таза болду олай Аллагь. Аллагь оьзю оьзюню нукъсан сыфатлардан тазаламакълыкъдан башлай. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам булан бу гече болуп турагъан ишлер Аллагьны къудраты булан тюгюл эсе болуп болагъан затлар тюгюл. О саялы Аллагь айта: سبحان الذي. Аллагь таза болду оьзюгер лайыкъсыз нукъсан сыфатлардан. الذي أسرى بعبده. Олай Аллагь оьзю къулун гёчюрген. Къулун гёчюрген, къулун. Оьзюню къулун. Аллагь пайхаммаргъа негер айтмады, саллаллагьу алайгьи васаллам, оьзюню пайхаммарын гёчюрген, оьзюню элчисин гёчюрген Масжидул Акъсадан Маккагъа деп негер айтмады? Негер къулун гёчюрген деп айтгъан? Негер тюгюл эсе, Аллагьны герти къулу болмакъ макъамланы лап да уллу макъамы деп айта. Инсан Аллагьгъа тийишли болгъан кюйдеги къул болмакълыкъ лап уллу макъам. Аллагь айта, шо лап уллу макъамдагъы шо къул болуп бажаргъан Мугьаммад пайхаммар оьзю лап уллу макъамда, убудиятны макъамына етишген, камиллигине етишген шо сыйлы къулун Аллагь гёчюрдю деп айта. Къулун гёчюрдю дей, оьзюню герти къулун. Герти къул болуп бажаргъан. ليلا, гечелей. Гечелей гёчюрдю. Негер гюндюз болмагъан Исра Миъраж? Негер гече болгъан? Негер тюгюл эсе деп айта алимлер, Аллагь пайхаммарны Къуранда сыфатлай: «سراجا منيرا». Мен сени йибергенмен дюньягъа шавла береген, шавла береген этип, гюн этип, ай этип йибергенмен сени, шавла береген деп айтгъан. سراج — чыракъ, منير — шавла береген. Шавла береген чыракъны шавла берегенин гюндюз арив гёрюп боламы, гечелей арив гёрюп боламы? Гечелей арив болуп бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам سراج منير экенин Аллагь гёрсетмеге сюйген, ачыкъ этме сюйген, ону гечелей гёчюрмек булан. Нечик сираж экенин, нечик мунир экенин аламлагъа гёрсетмек учун, саллаллагьу алайгьи вассаллам. Аллагь герти себеплерин Аллагь яхшы биледир. Дагъы Аллагь айта, жалла жалалугьу: «من المسجد الحرام», пайхаммарны гёчюрдю Масжидул Гьарамдан «إلى المسجد الأقصى». Дюньяда лап да биринчи малайиклер ишлеген уьй Каъба уьй. Адам пайхаммарны яратгъынчагъа дюньяда 2000 йыл алдан ерли де Каъбаны малайиклер ишлеп таваф эте болгъан. Адам пайхаммар яратылынгъынча алдын ерли. Каъбадан, Маккадан сыйлы ер бармы дюньяда? Бир къылгъан намазынг 100 000 намазгъа арта. Негер Аллагь жалла жалалугьу пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи вассаллам, Маккадан гётерип къоймады Миъражгъа? Негер тарыкъ эди пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи вассаллам, Маккадан Масжидул Акъсагъа гёчюрмеге? Алимлер айта, огъар нечесе гьикматлар бар деп айта. Бир гьикматы, Масжидул Акъсадагъы жугьутлар да, эрмели, христианлар да билсин учун, шо оьзлер къуллукъ этеген Аллагь да, оьзлер къабул этген пайхаммарлар да, шо оьзлерден сонг герти дин булан гелген пайхаммар Мугьаммад пайхаммар, оьзю Масжидул Акъсагъа Аллагь гелтирген. Шо сиз оьзю Масжидул Акъсаны сыйлай эдигиз буса, муна гьана ахырынчы пайхаммар гелди, Масжидул Акъсагъа геле тура. Оьзге пайхаммарлагъа печать салды Аллагь муну булан. Шону къабул этсин, шону дини бары да динлеге печать да салып, бары да шариатлагъа да печать салагъан дин экенни. Динлеге деген сёз бираз къыйышмажакъ, неге тюгюл эсе бары да пайхаммарланы дини бир дин, ислам дин. Шариатлары башгъа болгъан, дини бир болгъан, ислам дин болгъан. Масжидул Гьарам Маккадан Расулуллагьны гёчюрдю Масжидул Акъсагъа, Палестиндеги. Не учун, къардашлар? Муъминлер билсин учун Масжидул Акъса бусурманланыки экенни. Расулуллагь да шонда баргъан экенни. Шондан табала Миъражгъа да чыкъгъанны, муъминлер Масжидул Акъсаны сакъламагъа, къаны булан, жаны булан къутутмагъа, сакъламагъа душманлардан къачан да бойнундагъы борч экенин билсин учун. Аллагь даражаларын оьр этсин, Аллагь рази болсун. Палестиндеги бизин бусурман къардашларыбыз савлай умметден шо намусну гётерип тура бугюн. Савлай умметден Масжидул Акъсаны къутгъармакъны масъаласын елкесине алгъан Гъаззада ва Палестиндеги бусурманларда. Къалгъан уммет бу сагьат юхлап турабыз дагъы. Онгайлыкъларыбыз да ёкъ, гючюбюз де ёкъ. Дуа этсек тюгюл эсе, болагъан кюйде харж булан, мал булан, бажаргъан къайдада кёмек этсек тюгюл эсе. Аллагь къабул этсин. Гьали энни, къардашларым, Масжидул Акъсагъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам етишген заманда къараса, межитни халкъдан тыгъылып толуп тапгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сорагъан Жабраил малайикге: «Я Жабраил, бу межитдеги чакъы халкъ кимлердир, кимлердир бу адамлар?» Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаламгъа Жабраил малайик жавап бере туруп, алейгьиссалам, айтгъан: «Я Расулаллагь, сенден алда гетген бары да пайхаммарланы Аллагь жыйды Масжидул Акъсагъа, сени гележеклигинге къаршыламакъ учун ва сен де оьзлени алдына тюшюп, имам болуп, шолар булан намаз къылсын учун. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Аллагь яратгъан эди, бары да пайхаммарланы яратгъынчагъа алдын ерли. Адам пайхаммарны яратгъынча алдын ерли яратгъан эди бизин пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи васаллам. Токъташгъан гьадислерде Расулуллагь айта: «Кунту набийян ва Адаму байна рухи вал жасад». Мен пайхаммар эдим, пайхаммарлыкъ берилген эди магъа. Адам пайхаммар къаркъараны да, рухну да аралыгъында. Къаркъарасы яратылып, рух салынып битгинчеге алдын ерли де, шо вакъти етишгинчеге де магъа Аллагь пайхаммарлыкъ берип битген эди. Гьали энни, къардашларым, о пайхаммарлар, пайхаммар дюньягъа чыкъгъынчагъа ондан алып тургъан бары да гючюн, ону пайхаммарлыгъыны гиччи гесеклери тюшюп тургъан гьар бирисине. Амма о дюньягъа гелгенден сонг, бары да пайхаммарланы Аллагь жыйгъан Масжидул Акъсада, шолар шону гёрме де гёрюп, артында токътап, Расулуллагьны уллулугъуна, сыйлылыгъына мюкюрлюк эте туруп, артына тизилип, жыйылып, бары да жамаат намаз къылсын деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам учун Аллагь бары да пайхаммарланы рухлары да, къаркъаралары да булан бирче къайтарып дюньягъа гелтирген Масжидул Акъсагъа. Аллагьны гючю чатамы, чатмаймы? Аллагьны гючю чатмайгъан зат бармы, къардашлар? Аллагь жалла жалалугьу Миъражны гечесинде бары да ер юзюндеги пайхаммарланы руху да, къаркъарасы, неси-песи булан бирче къаркъара булан гелип эретургъан Масжидул Акъсада. О саялы олар оьлген, битген, пайдасыз деген зат болуп боламы, гертими, ялгъанмы? Герти. Аллагь шоланы тири къоймакълыгъы герти, оьлген дегенлиги ялгъан. Къарагъыз, Муса пайхаммарны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьтюп барагъанда къабурунда эретуруп намаз къыла туруп гёрдю. Масжидул Акъсагъа етишген заманда Муса пайхаммар: «Масжидул Акъса», — деди. Гьали энни Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёклеге чыкъма башлажакъ, гьар кёкде къайтарып гёрежек шо пайхаммарланы. Оланы даражалары да булан. Битген буса, оьлген буса, нечик ону къабурда гёре, нечик ону Масжидул Акъсада гёре, нечик оланы кёклерде олагъа ёлугъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайхаммарлар булан бирче жамаат намаз къылып битгенден сонг, кёкден бир бакъгъыч чыкъды деп айта, тюшдю деп айта. Шо Масжидул Акъсада бир алтын тутулгъан бир купол бар. Гёргенсиз чи? Сегиз мюйюшю булангъы бир межит, уьстюнде алтын купол булан. Шо куполну ичинде бар бир уллу тав таш. Бир таш, уллу таш бар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шо ташгъа минип, шо ташгъа тюшген миъраж. Шо ташгъа минип Пайхаммар гётерилип барагъан заманда жабардан шо таш айрылгъан, артындан барма сююп Гьабибуллагьны. Токътатгъан ону, къолун салып токътатгъан. Токътатмагъан буса, таш гётережек эди деп айта, арты булан. Таш токътагъан, амма жабардан айрылып токътагъан. Бугюн бу сагьатда да ташны дёрт де ягъындан айланса инсан, гёре таш гьавада. Шо Жабрайыл малайик шону токътатгъан ерде токътап къалгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шо миъражгъа гётерилме башлагъан Жабрайыл малайикни ёлдашлыгъы булан. Гьар канзидан биринчи гьар кёкге етишдире эди деп айта. Гьар канзиси гючлю кюйде юрюген болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аз заманны ичинде гьар кёкге етишип, етишип юрюген. Биз алда да насигьатларда айтгъан эдик, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам адат гьисапдагъы инсан деп айтамысакъ биз, адат гьисапдагъы инсан кёклеге нечик гётерилип бола? Гьали шунда космонавтлар космосгъа барамыса, шу дюньяны бир гьавасы битген ерге чыгъып токътап къала. Дюньяны ягъасы булан учуп тура космонавтлар. Шонда чыкъмакъ учун да нечакъы ракеталар эте, не затлар эте. Онда затдан оьзлер токътагъан корабльден чыгъамыса, скафандрлар гие, кислородный маскалар гие, баллонлар гие, яхшы кепде ичине, негер онда гьава ёкъ. Гьава ёкъ ерде адам яшав этип болмай. оьлюп къалмасын учун, бир ремонтгъа, бир затгъа чыкъма тарыкъ буса, скафандрлар гийип, ичине кислород берип турагъан затланы онгарып, гьазир этип, баллонлар булан, кислород булан чыгъа. Тюгюлмю? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам адат гьисапдагъы инсан буса, ону кислородный маскалары да ёкъ, скафандрлары да ёкъ, бир заты да ёкъ. Расулуллагь, Гьабибуллагь, оьзге адамлар гётерип болмас йимик, чыдап болмас йимик гьалгъа, макъамлагъа гётерилди. Ким эди огъар онда кислород да береген, ону яшавунда сакълагъан, ону эсен-аман етти къат кёкден де оьтгерип, гётерип, аршлагъа да, малайиклер гётерилмеген макъамлагъа да гётерип, тёшеги сувугъунчагъа ону къайтаргъан кимдир? Аллагь. Аллагь. Аллагь гьар бир затгъа гючю чатадыр. Аллагьны гючю чатмакълыкъгъа Миъражны гечеси уллу далилдир. Аллагь жалла жалалугьу сюйген заманда шо оьзге инсанлар болуп болмай деген затланы Аллагь болдуртгъан Миъражны гечесинде кёбюсюн. Бизге гёрсетмек учун Аллагьыбыз гьар бир затгъа гючю чатагъанны. Баягъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам биринчи къат кёкге етишген заманда къапусун къакъгъан, кёклени де къапулары бар. Къапусун къакъгъан заманда малайиклер айтгъан: «Кимдир?» – деп сорагъан. «Мен Мугьаммадман», – деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Оьзюнге Къуран тюшген Мугьаммадмысан?» – деген. «Дюрмен», – деп айтгъан. Малайиклер айтгъан: «Сенден башгъагъа ачма деп айтып бизге буйрукъ бар эди, сагъа ачсын деп буйрукъ бар эди», – деп айтып, малайиклер Расулуллагьгъа къапуларын ача, биринчи къат кёкню къапуларын ача. Баягъы биринчи къат кёкге гирген заманда бары да малайиклер хош гелди эте Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, арив сёзлер булан къаршылай, хош гелди эте. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам биринчи къат кёкге гелгенге сююне Расулуллагьдан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, кёкдеги малайиклер. Баягъы биринчи къат кёкде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ёлукъгъан Адам пайхаммар булан, алайгьиссалам. Адам пайхаммар Масжидул Акъса деди, гьали буса биринчи къат кёкде. Даражасы биринчи къат кёкде Адам пайхаммарны. Неге о биринчи къат кёкде одур? Неге тюгюл эсе, халкъгъа ювукъ болсун учун, халкъны атасы чы дагъы. Адам пайхаммар алайгьиссалам олтургъан эди. Эки ягъында, онг ягъында да, сол ягъында да кёп халкъ бар эди. Пайхаммарыбыз хабарлай, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Онг якъгъа къарай эди дей, иржая эди, сююне эди дей. Сол якъгъа къарай эди, йылай эди дей. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Адам пайхаммарны алдына гелген заманда, Адам пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Хош гелдинг, мени балам, уланым», – деп айтгъан. «Бу халкъ кимдир?» – деп айтып сорагъан. «Олар бу мени авлетлерим. Булар женнет агьлулар. Булагъа къарагъанда сююнемен», – деп айтгъан. «Булар буса Аллагьгъа инанмай, капирликге гетген талайсызлар. Булагъа къарагъанда йылайман», – деп айтгъан. Адам пайхаммар алайгьиссалам Расулуллагьны арив сёзлер булан, арив калималар булан къаршылап, Расулуллагь оьтген, экинчи къат кёкге чыкъгъан. Экинчи къат кёкге чыкъгъан заманда малайиклер къапуларын ачгъан, малайиклер сююнген, къаршылагъан. Экинчи къат кёкде къаршы болгъан Иса пайхаммар алайгьиссалам. Экинчи къат кёкде не чыкъ къалгъан? Ону макъамы уллу болма тюшмейми деген заманда, неге тюгюл эсе, Иса пайхаммар Адам пайхаммаргъа ошайгъан ери бар дей. Нечик ошагъан? Адам пайхаммарны Аллагь яратгъан атасыз, анасыз. Иса пайхаммарны яратгъан атасыз. Шо якъдан Иса Адам пайхаммаргъа ошамакълыгъы бар саялы, Иса пайхаммар алайгьиссалам экинчи къат кёкде эди. Шо Магьди, Дажжал чыгъагъан вакътиде, шо бу сагьат экинчи къат кёкдеги Иса пайхаммар алайгьиссалам экинчи къат кёкден къайтарып дюньягъа тюшегенге биз шексиз кюйде инангъанбыз, шо гюнню къаравуллагъанбыз. Бары да муъминлер билебиз, Иса пайхаммар дюньягъа гележек. Адам яшайгъан йимик яшажакъ. Къатын алажакъ, яшлары болажакъ. Оьзге халкъ оьлеген йимик оьлежек. Ону къабуру пайхаммарны гьужрасыны ичинде, къабуруну къырыйында дёртюнчю къабур болажакъ. Шонда гёмюлежегин де билебиз, къырыйында, саллаллагьу алайгьи ва салламны. Гьали энни, къардашлар, уьчюнчю къат кёкге чыкъгъан заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам ёлукъгъан Юсуп пайхаммар булан, алайгьиссалам. Юсуп пайхаммар нечик болгъан олай даража огъар? Уьчюнчю къат кёкде нечик сыйлы даражагъа чыкъгъан Юсуп пайхаммар десегиз, неге тюгюл эсе, тангала къыямат гюн женнетге уммети гиреген заманда, бары да женнетге гиреген халкъ Юсуп пайхаммарны аривлюгю булан гирежек. Ону аривлюгю булан гиреген саялы уьчюнчю къат кёкге гётерген Аллагь Юсуп пайхаммарны, алейгьиссалам. Огъар берилген аривлюк бизин Мугьаммат пайхаммарны аривлюгюню бир гиччи гесеги деп айта. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Дюр буса да, Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммарны умметин бетлерин Юсуп пайхаммарны бетини аривлюгю булан, шону аривлюгю булан гийирежек женнетге деп айта. Сонг да, къардашларым, дёртюнчю къат кёкде ёлукъгъан Идрис пайхаммаргъа, алейгьиссалам. «ورفعناه مكانا عليا». Къуран аят бар, Аллагьу Таала айта: «Мен Идрис пайхаммарны уллу болгъан, оьр болгъан даражагъа гётердим Идрис пайхаммарны», – дей. Оьр болгъан даражагъа гётердим деген сёзю, Идрис пайхаммар дёртюнчю къат кёк деди. Неге дёртдедир? Неге тюгюл эсе, еттини де, етти къат кёк бар буса, еттини ортасы бола. Бу якъда да уьч, бу якъда да уьч. Бу ортасында. Аллагь шону шолай оьр даражагъа чыгъаргъан. Баягъы Идрис пайхаммар, алейгьиссалам, женнетни бир гёрме сюер эдим деп айтып, Аллагьгъа тилеген. О женнетге гийиремен деп Аллагь ону гийирген. Сонг Идрис пайхаммар айтгъан: «Я Аллагьым, инсан женнетге гирген сонг ондан чыгъажакъ деп айтмагъан эдинг чи, Аллагьым», – деп айтгъан. Бир гирген адам чыгъажакъ деп ёкъ эди чи. Шонда къалып къалгъан Идрис пайхаммар, алейгьиссалам. Аллагь шону оьр макъамгъа гётерген кюйде къоюп къойгъан. Бизин пайхаммар гирмей туруп къыямат гюн, яни гирип, къыдырып чыкъгъаны башгъа, къыямат гюн бизин пайхаммар женнетге гирмей туруп, биринчи къапусун ачып къакъмай туруп, биринчилей огъар къапу ачмай туруп, башгъа пайхаммарлар гирип болмай чы. Бир къыдырып чыкъгъан, амма шо макъамда сакълагъан Идрис пайхаммарны. Къайтарып, энни женнетге гирген сонг, къайтарып дюньягъа къайтмакълыкъ ёкъ саялы къоюп къойгъан Аллагь. Бешинчи къат кёкде къаршы болгъан Гьарун пайхаммаргъа, алейгьиссалам. Гьарун пайхаммар, алейгьиссалам, Муса пайхаммарны бирче болгъан, ону булан ислам динге халкъны бирче чакъыргъан ёлдашы болгъан. Муса пайхаммарны, алейгьиссалам, къардашы да болгъан. О саялы Гьарун пайхаммарны бешинчи даражагъа гётерген, Муса пайхаммаргъа ювукъ болсун деп. Муса пайхаммар болгъан алтынчы къат кёкде. Баягъы алтынчы къат кёкде Муса пайхаммар алейгьиссаламгъа ёлукъгъан заманда бизин пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «Хош гелдинг, Аллагьны яхшы, салигь къулу», – деп айтып, салам берген, къаршылагъан. Гетип барагъанда пайхаммар алейгьиссалам, Муса пайхаммар йылагъан, тарлангъан. Сорагъан: «Неге тарлангъансан, неге йыладынг, Муса?» – деп айтгъан. «Неге тюгюл эсе, – деп айтгъан, – мени умметимден халкъ ислам динге кёп гелмеди, сени халкъынг гелген чакъы. Шо мени халкъым динге гелмеген саялы, сен умметинг, сени артынга тюшген халкъ кёп болуп, мени артыма тюшген халкъ аз къалгъан саялы пашман боламан», – деп айтгъан. Муса булангъы аралыкъ иш битдими? Битмеди. Янгыдан тюшюп гелегенде, янгыдан Муса пайхаммаргъа ёлугъажакъ пайхаммарыбыз алейгьиссалам. Ону булан дагъы да чечилеген масъалалар бар. Муса пайхаммар булан иш битмеген. Еттинчи къат кёкге гётерилген заманда, бары да пайхаммарлар къаршылайгъан заманда: «Хош гелдинг, бизин сыйлы, Аллагьны салигь болгъан къулу, бизин къардашыбыз». Ахун деп айта бугюн. Ахун, ини, агъам деген маъна. Амма Адам пайхаммар да, еттинчи къат кёкдеги Ибрагьим пайхаммар да алейгьиссалам: «Хош гелдинг, мени уланым, балам», – деп айтып къаршылагъан. Ибрагьим пайхаммарны уланы Исмаил, Исмаилни уланы Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Исмаилни авлетлеринден чи дагъы. Ибрагьим пайхаммар айтгъан пайхаммарыбызгъа: «Хош гелдинг, мени уланым Мугьаммад», – деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ибрагьим пайхаммар лап оьр макъамда деди. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламдан сонг инг де сыйлы пайхаммарлардан гьисаплана Ибрагьим пайхаммар алейгьиссалам. Гьали энни, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам етишген Сидратул Мунтагьагъа. Сидратул Мунтагьа, уллу терек бар деп айта, Сидратул Мунтагьа деген. Лотос деп айтагъан терек, орусча лотос деп айта огъар. Уллу терек Сидратул Мунтагьа, ондан сонг геле Арш, ондан сонг геле бир уллу майдан, яшыл хали йимик. Баягъы о яшыл майдангъа етишген заманда, нурдан этилинген яп-яшыл нурлу майдан, Жабрайыл малайик айтгъан Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Мугьаммад, я гьабибим, досум, гьали энни къалгъан ерине янгыз бар», — деп айтгъан. Пайхаммарыбыз пашман болгъан, айтгъан: «Я Жабрайыл, шунда ерли де гелип, магъа ёлдаш да болуп, гьали энни яп-янгыз къоюп къоямысан мени?» — деп айтгъан. «Юр, къалгъан якъгъа да мени булан», — деп айтгъан. «Ёкъ, Мугьаммад, — деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, — гьар бирибизни, малайиклени оьзюню даражасы бар, макъамы бар. Малайиклени лап да бийи кимдир? Жабрайыл малайик. Жабрайыл малайикни лап да етишип болагъан макъамы, уьст ягъы, шо етишген ери. Шундан дагъы бир абат алсам, еримде ёкъ болуп къалар эдим, ирип къалар эдим», — деп айтгъан Жабрайыл малайик. «Мени даражам, макъамым битди», — деп айтгъан. «Гьали энни къалгъан ерге сен янгыз бар», — деп айтгъан. Бир пайхаммар да гётерилмеген, бир малайик де гётерилмеген, гётерилип де болмайгъан, о макъамгъа аякъ басып да болмайгъан макъамгъа гётерген Аллагь жалла жалалугьу сыйлы болгъан Пайхаммарыбызны Миъражны гечесинде. Шо заманда Аллагьу Тааланы Пайхаммарыбыз аян кюйде гёрген, ачыкъдан гёрген. Аллагьны гёрмеге нечик лайыкълы буса, шолай гёрген. Аллагь гьеч затгъа ошамай, Аллагьгъа ошайгъан зат да ёкъ. Бусурманланы акъидасы. Амма Аллагьны гёрюп боламы десе, бола. Муъминлер Аллагьны женнетде гёрежек деп Пайхаммар бизге токъташгъан гьадислер билдирип гетген. Муъминлер де гёрежек Аллагьны женнетде. Амма дюньяда гёрюп болмас. Муса пайхаммар Аллагь булан мунажат этип сёйлеп турагъан заманда, Муса пайхаммар айтгъан, гьашыкъ болуп Аллагь булан сёйлейген мунажатына айтгъан: «Аллагьым, сени гёрме сюер эдим», — деп айтгъан. Аллагьу Таала айтгъан Муса пайхаммаргъа: «Гьей Муса, мен шо пердевюмню ачайым шо тавгъа багъып. Шо тав еринде йылышмай, тайышмай, иримей, сав къалса, сен де боларсан мени гёрюп», — деп айтгъан. Неге тюгюл эсе, инсан дюньяда турагъан заманында Аллагьны гёрмеге гьюнер ёкъ инсанда. Гючю чатмай, гётерип болмай. Гётерип, инсан гётерип болагъан зат тюгюл Аллагьны дюньяда гёрмек. Муса пайхаммар алайгьиссалам къарап тургъан, Аллагьу Таала пердевюн гётерген заманда бир тавгъа, тав еринде ирип къалгъан, Муса пайхаммар эсин тас этип, ларх деп йыгъылгъан. Къоркъуп, къоркъув гирип юрегине. «Аллагьым, менден гечип къой», — деп айтгъан. «Магъа тийишсиз затны тиледим мен, Аллагь, менден гечип къой», — деген. О саялы, къардашларым, бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шо макъамгъа гётерилген, оьзю бир заманда да бир инсанны Аллагьны аян кюйде гёрюп болмагъан дюньяда сав чакъы заманында биргине бир адам Аллагьны гёрген, бизин Пайхаммарыбыз сав заманында, дюньяда яшагъан чакъы вакътисинде гёрген. Аян кюйде гёрген, Аллагьны оьзюню нечик гёрмеге тийишли буса, шолай гёрген. Баягъы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, Жабрайыл малайик оьзюгер айтгъан заманда: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьали энни мени абат алып болагъан, дагъы узатып болагъан ерим битди, гьали энни янгыз бар», — деген заманда, Расулуллагь айта: «Бир уллу нурдан этилинген хали йимик бир уллу авлакъгъа, майдангъа етишдим мен», — деп айтгъан. «Аягъым неги, сандалилерим чечмеге алгъасадым», — дей. Аллагь айтды дей, жалла жалалугьу: «Я гьабибим, я Мугьаммад, неге чечесен сандалилеринги?» «Аллагьым, сен айып этмекни аччылыгъын чайнамайым мен де», — деп айтып, Муса пайхаммаргъа этген айыпны мен де шону этмейим, шо хатаны деп айтып чечедим деп айтгъан. Муса пайхаммар алайгьиссалам Аллагь булан сёйлеме барагъан заманда, Туру Сайнаны ювугъуна гелген заманда, Аллагь айтгъан Муса пайхаммаргъа: «فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى». Я Муса, эки де сандалилеринги чеч, сен сыйлы болгъан Тува деп айтагъан тавгъа аякъ баса турасан деп айтгъан. Аякъ гийимлерин чечдирген Аллагь Муса пайхаммаргъа. Аякъ гийимден басма бугъар деп айтгъан. Чеч аякъ гийимлеринги, Тува деп айтагъан сыйлы тавгъа аякъ баса турасан сен деп айтгъан. Пайхаммарыбыз айтгъан Аллагьу Таалагъа: «Гьей Есим Аллагь, шо Мусагъа айып этгендеги магъа да айыплар гелип къалармы экен деп айтып чечме сюйген эдим», — деп айтгъан. О заманда Аллагьу Таала айтгъан: «Я Мугьаммад, эгер де Муса эди буса мени булан ёлукъмагъа гьашыкъ болгъан, мен сагъа гьашыкъ болгъан, сени мунда макъамлагъа гётерген. Муса эди буса менден талап этеген, сенсен бугюн талап этилинген. Чечме аякъ гийимлеринг. Юрю аякъ гийимлеринг булан», — деп, шолай Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам, шо бир малайик, бир пайхаммар гётерилмеге макъамгъа гётерилген, Аллагьны да гёрген, Аллагьны да оьзюню де арасында вагьюлар булан, шо Аллагьу Таала шо оьзюню арасында тийишли болгъан калам, лакъыр, вагьюлар болгъан. О заманда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан деп эсгере. Аллагьу Таала айтгъан дей Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алейгьи ва саллам: «Я Мугьаммад, сыйлы макъамдасан, сыйлы даражадасан, сыйлы ердесен, сыйлы къонакълыкъдасан. Сюйгенингни тиле», — деп айтды дей Аллагь. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам: «Я Рабби, ла асъалука нафси, ва ла Амината аллати валадатни, ва ла Фатимата ибнати». Аллагьым, мен сенден тилемеймен бугюн мени нафсымны къутгъар, мени тапгъан анам Аминатны къутгъар, мени гёзлерими сююнчюм Фатимат къызымны къутгъар деп тилемеймен, Аллагь. Мен тилейген бир тилевюм бар, бир мурадым бар. Аллагьым, уммати, уммати, Аллагь, умматымны къутгъар, умматыма рагьмулу бол гьари, Аллагь, деп айтып тиледи дей Пайхаммар. О заманда Аллагьу Таала айтды дей Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алейгьи ва саллам: «Ма ашфакъака ала гьазигьил умма». Не бек артыкъ языкъсынагъансан бу сени умматынга, я Мугьаммад. «Фа ва иззати ва жалали». Мен ант этемен мени оьрлюгюм булан, уллулугъум булан. «Ла укъсиманнал къиямата байни ва байника нисфайн». Тангала къыямат гюн мен эки пайгъа пайлажакъман. Эки пай. Сен бир пайында сен айтарсан: «Уммати, уммати», Аллагь, мени умматым, умматым деп сен айтып турарсан. «Рагьмати, рагьмати, мени рагьмум, рагьмум», — деп мен айтып турарман. Шулай эки пайгъа пайлажакъман къыямат гюнню деп айтды дей Аллагьу Таала. Ант этип Пайхаммаргъа саллаллагьу алейгьи ва саллам. Шо ерде Аллагьу Таала: «Сени умматынг мени къырыйыма гелгенни билсе, бир савгъатлар сюер. Сени умматыма мен этген савгъатым, гюнде 50 намаз къылсын умматынг. Шо мени савгъатым сени умматынга. Кёп уллу макъамгъа гелгенсен, сыйлы ерге гелгенсен, савгъатсыз йиберме кюй ёкъ умматынга. Умматынга савгъат 50 намаз». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шо сыйлы макъамлагъа да гётерилип, женнетлеге де гирип, женнетни де гезип, женнетдеги халкъны да гёрюп, гирежек халкъ. Къарагъыз, къыямат гюн болмагъан. Халкъ женнетге гирип битмеген. Амма Аллагь жалла жалалугьу гьали женнетдеги халкъ женнетге гирген заманда видеогъа снимать этген бусанг, перемотать назад деп айтып, артгъа багъып айландырып къарайгъанда йимик, Аллагьу Таала о халкъ женнетге гиргинчеге ким женнетге гирегенни де, гирген адамлар къайсы, не макъамда болагъанны да, нечик женнетде даражалар бар экенин де, ким адам не яхшы амал учун не даража гётерилегенин де, Аллагь огъар болажакъ затны муна гьана шулай болажакъ деп аян кюйде гёрсетген. Аллагь пайхаммаргъа жагьаннамны да гёрсетген. Жагьаннамдагъы халкъны да гёрсетген, азапланы да аян кюйде гёрсетген. Жагьаннамгъа халкъ гьали де гирип битмеген чи. Женнет де бош, жагьаннам да бош бу сагьат. Амма Аллагьу Таала шо халкъ гирип битген сонг нечик болажагъын гёрсетген аян кюйде. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аршланы, курсий, лавгь, къаламланы язагъан тавушларын эшитдим дей. Аллагьны къадарын язагъан, лавгьдагъы къаламланы язагъан, къадарны язагъан къаламланы тавушун эшитедим деп айтгъан Пайхаммар. Бары да затны Аллагь гёрсетген. Кёклени, ерлени, онда Аллагьу Таала яратгъан чакъы уллу болгъан махлукъатларын барын да гёрсетип, къонакълыкъ да этип, сыйлама да сыйлап, Аллагь Пайхаммарыбыз къайтарып кёклерден тюшме башлагъан. Еттинчи къат кёкден тюшген, алтынчы къат кёкге етишген. Къайтарып Муса пайхаммар ёлукъгъан алайгьиссалам. Оьлген, битген деп айтагъан халкъгъа айтаман, битмеген. Муса пайхаммарны яхшылыгъы, хайыры савлай умметге тийди. Шо гюнден бугюнге ерли. Не яхшылыгъы тийди Муса пайхаммарны? Муса пайхаммар айтгъан: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьынг сагъа не зат берди, не савгъат этди, не зат борч этди умметинге?» — деп сорагъан. «Валлагь, 50 намазны борч этди», — деген. Муса пайхаммар айтгъан, алейгьиссалам: «Мен халкъны сынагъанман, халкъны кёп гёргенмен, 50 намазны сени умметинг этип болмажакъ, ажизлик этежек, гюнагьлагъа тюшежек. Къайт Аллагьгъа. Санавун аз эт деп тиле Аллагьдан», — деп насигьат этген гьакъ юрекден Муса пайхаммар бизин пайхаммаргъа, алейгьиссаламгъа. Баягъы Расулуллагь Муса пайхаммарны насигьатын къабул этип къайтгъан. «Аллагьым, шо 50 намазны бираз аз этмек ярамасмы, санавун кем этмеге ярамасмы?» — деп, баягъы тайдыргъан. Беш намаз, 10 намазын тайдыра, къайта тургъан. Муса пайхаммарны Аллагьны арасында къайта тургъан, къайта тургъан, къайта тургъан. Нече керенлер къайтгъан Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. 50 намаздан беш намаз къалгъан заманда Аллагьу Таала айтгъан: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассалам, муна шу беш намаз шудур сени умметинге фарз. Шу беш намазны къылгъан гишиге 50 намазны, биринчи башлап борч этилинген 50 намазны даражасын, савабын бережекмен беш намазны къылгъан адамгъа да сени умметингден». Биз билебиз чи, Аллагьу Таала ер юзюндеги бары да ибадатланы дюньяда борч этген. Жабрайыл малайикни йиберип, Къуран аятлар, вагьюлар гелип, дюньяда борч болгъан. Закат да, ораза да, къазават да, бары да шариатны гьукмулары дюньяда борч болгъан. Амма намазны борч этмек учун Аллагь жалла жалалугьу пайхаммарны миъражгъа, кёклеге чыгъаргъан. Не учун? Билсин учун уммет, намаз муъминлени миъражы. Муъминлер Аллагьгъа ювукъ болагъан, Аллагьгъа гётерилеген, Аллагьгъа етишеген, Аллагьгъа кёп ювукъ болагъан шолай миъражыдыр муъминлени бугюн намаз. Сен намазынгны къылсанг, сен де миъражгъа гётерилгенсен. Неге тюгюл эсе, о намазны Аллагь борч этген миъражда, дюньягъа борч гелген миъраждан, дюньяда намазны къылгъан гиши миъражгъа гётерилген чакъы болур деп айта. Шончакъы да шолай сыйлылыкъгъа етише намаз бар. Неге? Миъражны гечесинде сыйлы макъамларда борч болгъан экенге о намаз. Муъминлени шолай гётереген, шолай сыйлы ибадатлардандыр. Баягъы Муса пайхаммар алейгьиссалам: «Я Мугьаммад, шо беш намазны болмажакъ умметинг этип. Къайт, шону да аз эт деп тиле», — деген заманда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Мен Аллагьгъа къайта турдум уялгъынчагъа, гьали энни дагъы мен къайтмасман», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. Дагъы къайтмагъан. Шолай, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам кёп тюрлю-тюрлю аламатланы, ажайыпланы, малакутус самаватланы барын да гёрюп, гечелей къайтгъан. Аз заманны ичинде тёшеги, тургъан тёшеги сувуп битмеген болгъан. Аз заман, къарагъыз, Масжидул Акъсагъа баргъан, етти къат кёклерден оьтген. Дюньяны кёгюнден, дюньядан биринчи дюньяны кёгюне ерли 500 йыл бар деп айта. 500 йыл. О йыллар ярыкъны йыллары булан, световых лет деп айта. Световых лет о кёп уллу зат о. 500 световых лет. 500 ярыкъны йыллары. Биринчи къат кёкден экинчи къат кёкге ерли 500 йыл бар дей къарангылыкъ. Сонг дагъы да 500 йыл экинчи къат кёкге ерли. Шолай, гьарисин къоша турсанг, 1000 йыл, 1000 йыл, 1000 йыл, 3500 йыл гьар кёкню аралыгъы, шолай световых лет. Учгъан ракета световых летден оьтюп болагъан зат тюгюл, булай адам айтып англап болагъан затлар тюгюл, къардашлар. Амма шолай кёп уллу дазулар, мезгиллер оьтген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо гече. Гьали энни, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам къайта Маккагъа. Эртен болгъан заманда Аллагьу Таала оьзюню къонакълай да чакъыргъанында, бар да болгъан ишлерин де Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтмагъа токъташа. Атасыны къызардашы айта: «Я Мугьаммад, — деп айта, — гьей балам, шону айтма, халкъ сени къабул этмес. Бир ёкъ затны айтар деп айтып эсинге гелер, сагъа дагъыдан да бек душманлыгъы артар», — деп айта. «Ёкъ, айтаман», — деп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам баягъы къурайышланы жыя, Абу Жагьаллар, башгъалар, башгъалар да геле, Макканы къурайышлары, бийлери геле, жыйыла. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи вассалам: «Мен бу гече Масжидул Гьарамдан Масжидул Акъсагъа да гёчдюм, ондан кёклеге де етишип, женнетлени де гёрдюм, жагьаннамланы да гёрдюм. Къайтарып шу бир гечени ичинде шу сапарны этип гелдим мен», — деп айта. Озокъда, олар кюлеген. Я бу айтагъан болуп болмайгъан затлагъа къарагъыз деп айтып, кюлеме башлагъан. Абу Жагьал йиберген бир адамны, бар, тез муну ёлдашы Абу Бакаргъа айтыгъыз хабарны. Къурдашы айта турагъан терс авлия лакъыртгъа тынгласын, къурдашы Абу Бакар, о да герти этермикен шуну, шу айтагъан шу лакъыртын деп айтып. Баягъы Абу Бакар асгьабагъа айтгъан: «Эй Абу Бакар, вай, Мугьаммад пайхаммар не айтагъанын сен эшитгенмисен?» — деп айтгъан. «Не айта о?» — деп айтгъан. «Валлагь, бу гече мен Масжидул Гьарамдан Масжидул Акъсагъа да баргъанман, етти къат кёклени де оьтюп гелгенмен деп айтып айта. Шогъар инанамысан сен?» — деп айта. «Валлагьи, инанаман», — деп айтгъан. «Негер мен инанмайым?» — деп айтгъан. «Мен чи ондан да ажайып затгъа инанаман», — деп айтгъан. «Аллагьдан магъа Аллагьны каламын гелтире деген затгъа инангъандан сонг, вагь, о сапаргъа барып гелген деген затгъа неге инанмайым?» — деп айтгъан. «Аллагьны вагьюдан каламы геле оьзюгер деп айтып, огъар инангъандан сонг, о барып къыдырып гелген деген зат, сапар этген, миъражгъа чыкъгъан деген затгъа неге инанмайым мен?» — деп айтгъан. «Бек инанаман», — деп айтгъан. Шу сёз саялгъа да шогъар Сыддыкъ деп ат къойгъан дей, гертиле этгенге пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гертичи, герти этип юрюген пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьар заманда. Баягъы, къардашларым, Маккадагъы къурайшлар ял болмай, мысгъылламагъа, муну биябур этмей къарай. Айта: «Сен Масжидул Акъсагъа мунчакъы ёл бар», — деп айта. «Биз ай нечакъы заман, айлардан да къолай къалабыз сапарда етишгинчеге. Сен нечик аз замангъа барып гелдинг? Сен Масжидул Акъсагъа баргъанмысан? Айт гьали бизге, нечик эди о Масжидул Акъса? О Масжидул Акъсаны нече межитге гиреген, нече къапусу бар? Не ерде не заты бар? Бар затны бизге сыфатла гьали, айт гьали, баргъанмысан, гёргенмисен?» — деп айта пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Масжидул Акъсагъа турист болуп геземеге, не ерде не заты бар деп къарама бармагъан эди чи. О баргъан эди Аллагьу Тааланы буйругъу булан пайхаммарланы алдына да тюшюп намаз къылма баргъан эди. Баягъы пайхаммарны юрегине биразгъына къайгъы гелген, къайгъы тюшюп тура болгъан, шо сагьатына етишген Жабрайыл малайик. Айтгъан: «Я Расулаллагь, воре пашман болма, воре тарланма, воре къыйналма. Аллагь жалла жалалугьу Масжидул Акъсаны сени гёз алдынга бу сагьат гелтире алдынга», — деп айтгъан. Аллагьу Таала пайхаммарны гёчюрдю дей Масжидул Акъсагъа. Неге тюгюл эсе, Масжидул Акъса болма герек эди бусурманланы къыбласы. Намаз борч болгъандан сонг бусурманлар къыблагъа бакъма герек чи. Намаз борч болмай туруп, къыбла борч болмагъан эди. Баягъы Миражны гечесинден сонг намаз борч болажакъ. Борч болгъандан сонг бир къыблагъа бакъма гережек. Бакъмагъа тюшеген къыблагъа бакъмагъа Аллагь буюрмады. Шо къыблагъа пайхаммар Масжидул Акъсагъа башлап барып, пайхаммарны берекети Масжидул Акъсагъа етишмей туруп. Гёрдюгюзмю? Аллагь Масжидул Акъсагъа башлап пайхаммарны етишдирип, пайхаммарны нурлары, баракатлары Масжидул Акъсагъа етишгенден сонг, сонг этди Аллагь Масжидул Акъсаны къыбла. Бу гезик Аллагьу Таала пайхаммарны баракаты Масжидул Акъсагъа етишсин учун баргъан эди буса, бу гезик Масжидул Акъса оьзю гелди пайхаммарны алдына, алайгьиссалам. Расулуллагь къарай, кёкде Масжидул Акъса. Айлана, оьзю сюйген ягъына, къарама сюйген ягъына Масжидул Акъса алдында айлана. Булар сорай: «Я Мугьаммад, — деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, — гьа, палан ерде не заты бар? Къапу, нече къапусу бар?» Масжидул Акъса гёз алдында айлана, шулай этдирип, Расулуллагь айта: «Шунча къапусу бар», — деп айта. «Палан ерде не заты бар?» «Шу заты бар». Бары да Масжидул Акъсаны пенте-пентесине ерли Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир ягъадан талап этген, сорав берген соравуна гёре жавап берип, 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 берип тургъан пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Баягъы айтма заты ёкъ. Адам Масжидул Акъсагъа бармагъан буса, ону сыфатлап да болмас эди. Олай болгъан заманда Масжидул Акъсагъа баргъанын биз герти этмеге борчлу бола турабызмы деп талчыкъгъан. Масжидул Акъсагъа баргъанын гьали биз къабул этме герекбиз. Олар, Макканы агьлулары, бары да биле, пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, оьмюрюнде бир керен де Масжидул Акъсагъа тувунда, сав заманында, гиччилей де, уллу да бармагъан. Бары да биле ону. Амма Масжидул Акъсаны сыфатлай тура. Къабул этмеге сюймей, капирлиги, имансызлыгъы къабул этме къоймай. О заманда пайхаммар, алайгьиссалату вассалам, айта: «Масжидул Акъсаны да гёрдюм. Шо Масжидул Акъсаны ёлундан къайтып геле турагъан керванны да гёрдюм. Макканы, Къурайшаны мал-матагьы булан къайтып гелеген тюелер, керван, шоланы да гёрдюм. Шо керваныгъыздан бир тюе тас болгъан эди. Шо тюени де къайтардым мен», — деп айтгъан. «Тас болгъан тюени етишдирдим сизин керваныгъызгъа», — деп айтгъан, ёл уьстде. Тас этген эди тюесин. Тюесин де тапшурдум мен шолагъа. Шунчагъа гюн, маркача намаз болгъунчагъа, гюн артгъынчагъа шолар парт деп гирип гележек шунда Маккагъа, деп айтгъан Пайхаммар. Ёлда да гёрдюм, къайда экенин де гёрдюм. Маркача намаз болгъунча, гюн артгъынчагъа гирип гележек Маккагъа, деп айтгъан. Я, болуп болагъан зат тюгюл. Арада бир-эки гюнлер гете, баягъы Пайхаммар айтгъан заман, саллаллагьу алайгьи васалламгъа гёре, о къурайшланы керваны гелемикен, гелмеймикен деп, Пайхаммарны биябур этмеге сююп, ялгъан айтгъанын ачмагъа сююп, бары да къурайшлар жыйылып токътагъан. Шо Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи васаллам, айтгъан заманындан биразгъына артгъа къалып тура болгъан. Бир узурлар, бир багьаналар болуп артда къалып тура болгъан. Аллагь жалла жалалугьу гюнню гетме къоймай сакълагъан. Къарай, гюн гетме тарыкъ, гюн гетмеген. Къарай, гюн гетме герек, гюн гетмеген. Аллагь гюнню сакълагъан, шоланы керваны гелмей туруп. Сагьатлар гете, амма гюн гетмей. Гюн артда къалгъан, шолар керванына гелген заманда, шо заманда гюн артгъан. О заманда къурайшлар сорагъан керванына: «Сизге Мугьаммат пайхаммар къаршы болдуму?» — деп айтгъан. «Валлагь, болду, тас болгъан тюебиз бар эди, шону да бизге тапшуруп гетди», — деп айтгъан. О заманда Макканы къурайшлары ислам динге, имангъа гелгенми? Гелмеген. Не деп айтгъан? Адамны капирлиги гючлю болгъан заманда не зат да айтажакъ иманны къабул этмесин учун. Талайсыз буса, талайсыз деп язылгъан буса Аллагьны къадарында, о адам ислам динни къабул этмежек. Макканы къурайшлары айтгъан: «Мугьамматны сигьрусу савлай дюньягъа сигьру этип, савлай дюньягъа сигьрусун яйгъан», — деп айтгъан. Бары да халкъны гёзюн байлагъан деп айтгъан. Шо заманда да ислам динни къабул этмеген, пайхаммаргъа иман салмагъан талайсызлар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны миъражны гьакъындан дагъы да кёп дарслар, насигьатлар, сёйлеме чакъы затлар бар, къардашларым. Ёл бойда болгъан затлар, ишлер, тюрлю-тюрлю азапдагъы халкъны гёрген, не затлар саялы, не азап берилегенин гёрген. Ону айтсакъ, кёп узакъ болажакъ. Гьасилу калам, къардашларым, бизге геле тура Миъраж гече. Шо Миъраж гече гелгинчеге юреклерибизни шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уллу болгъан, лап оьзюню юрегине лап да сыйлы, сююнчлю гече Миъраж гече, къардашлар. Умметге сююнчлю гече къайсыдыр? Гьа? Къадир гече. Бирлери айтгъан, Пайхаммар тувгъан гече. Пайхаммар тувгъан гече савлай аламлагъа сююнч гече. Неге тюгюл эсе, ону тувмакълыгъы булан савлай дюньялагъа, аламлагъа рагьмат, нур, баракат. Умметге лап сыйлы гече къайсыдыр? Къадир гече. Бир этген геченг, ибадатынг 100 000 ай этген ибадатгъа тенглик этеген бир гече. 100 000 ай юхламай ибадат этгендей языла, шо бир гече юхламай оьтгерсенг. Пайхаммар учун лап да сыйлы гече къайсыдыр? Миъражны гечеси. Саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялгъа, иншааллагь, биз Миъраж гечени къаршылажакъбыз, Аллагь буюрса, мавлетлер булан, дуалар булан, Расулуллагьны да сююп, шу болгъан уллу агьвалатланы да англап, Аллагь нечик оьзюню гьабибин гётерген, нечик сыйлагъан, нечик огъар бир де инсанлагъа, бир малайикге де бермеген уллу макъамларда, сыйлылыкъларда, даражаларда берген, биз билмек учун, биз билмек учун Мугьаммат пайхаммар инсан буса да, инсан суратда буса да, адат инсангъа о ошамай. Адат инсан тюгюл, о бир айрыча, айрыча оьр макъамдагъы адам о. Оьзге инсанлар да инсан сурат буса да, оьзюню нурундан кёклер, ерлер, аршлар, курсий, лавгь, къалам, юлдузлар, айлар, гюнлер, бар зат, инсанлар, бар зат оьзюнден яратылынгъан буса, о адат гьисапдагъы инсан тюгюл экенни биз англама герекбиз. Инсан суратда дюньягъа гелген буса да, пайхаммар буса да, адат гьисапдагъы инсан тюгюл о. Кёп Аллагьны сюйген досу, гьабиби, уллу макъамлагъа Аллагь оьзюню гётерген, сыйлагъан. Шуну булан дарсыбызны тамам этейик, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин юреклерибизде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сюювлерибизни артдырсын. Ону шафагьатларын бизге насип этсин. Гьар намазгъа эретургъан заманда шо намаз къайда борч болгъанын да англап, Шо къылгъан намазларыбыз булан герти миъражлагъа чыкъмагъа бизге де Аллагь насип этсин.